To the First Presidency of the Church of Jesus Christ. I te peretitenira mātāmua o te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa o te mau Mahana Hopeʻa nei, e te mau taeaʻe here. Arataʻihia nā roto i te heuraʻa tei pāpaʻihia i roto i te tuhaʻa 120 o te puta fafau, nā te tōmite haʻapaʻo i te tuhaʻa 10, ʻoia hoʻi te peretitenira mātāmua, te pupu nō te Tino 12 ʻĀpōtetoro, e te ʻEpitopora Faʻatere Rahi, e faʻatiʻa i te mau haʻamāuʻaraʻa a te ʻĒtārētia. E faʻaʻohipa te mau faʻanahoraʻa a te ʻĒtārētia i te moni, ʻia au i te moni ʻāfata tei faʻataʻahia e te mau ture arataʻi a te ʻĒtārētia. Tei te ʻohipa hiʻopoʻaraʻa a te ʻĒtārētia, ʻoia hoʻi te feiā tōroʻa haʻamanahia, ʻa taʻa i te tahi atu mau tuhaʻa faʻatere a te ʻĒtārētia, te hōpoiʻa ʻia faʻatere te hiʻopoʻaraʻa, ʻia tītēfaro te faufaʻa tei fāriʻihia te mau haʻamāuʻaraʻa e te pārururaʻa i te mau faufaʻa a te ʻĒtārētia. ʻIa au i te mau hiʻopoʻaraʻa i ravehia, tē manaʻo nei te tuhaʻa faʻatere ʻohipa pupu hiʻopoʻaraʻa ē, ʻua tāpaʻohia, e ʻua faʻaterehia te mau ō i fāriʻihia, te mau haʻamāuʻaraʻa, e te mau faufaʻa a te ʻĒtārētia, nō te matahiti 2021. Mai te au i te tāpura faufaʻa i haʻamanahia, te mau ture, e te numeraraʻa a te ʻĒtārētia. Tē peʻe nei te ʻĒtārētia i te raveraʻa e haʻapiʻihia nei i tōna mau mero, ʻia ora mai te au i te faufaʻa moni e vai ra, ʻia ʻimi i te rāveʻa nō te ʻape i te mau tārahuʻaraʻa, ʻia faʻaherehere i te faufaʻa nō te tau fifi. Mātaʻi faʻatura te tuhaʻa faʻatere ʻohipa a te ʻĒtārētia, Jared Larson.